Kyambutekeno mpangizame awika kalunama vimpi muno mpekwako ngina mavimpi muna luzolo lwa mfumu nzambi tutondele diaka mfumu nzambi muna kutulwa kisadiaka mulokoleki ingeta unu ngizivovela mama tatitivo ezingu yetu ketulensa yofuaninisanga yezingu ya wantu ankakako ezingu kyako ngeyo kundahandanga kufuaninisi ezingu kyako yezingu kyameko umono mpengino kwaku kilensa fuaninisa ezingu kyame yezingu kyakuko kadi konso muntu unaimbwete tandi vene wantu ankakonzambi unakabava angila bene mbwete tawitoma lezi minanga kwa ingi vene wantu ankaka embwete tao ketoma lezi minanga kwa ingiko kanti kedivovele kovo kina vondo ayuna embwete tani lezi minaitoma lezi minanga ntsambu zani kikilu monekazi toma monekanga divovelevo ongeye ngatu kulendi vanga mambo mana metonda mfumu yenganga kukewa unako ntangwa kwa nikaka izikalanga voza za swaswana samuno mosi obakidi omosi ongeyo kubakidi nteteko kanikutu vumapasa begutukanga munavumu kimosi umapasa mama na mafuanana nakaku mmosi munazingu obakidi munazingu kyanikikilo kitomene tikuna ongeye edipasa dimosi zingu kyako gyavula kaka kigyavulanga disongelevo konso muntu ndunavangwa kwa nzambi unaentsambu zandi unaimbwete tandi idina vo sungula kutu kwa yetu tukuza kuluva ikilanga munzila myansinga tukuluva nanga komalongi tukulusongelanga kaka luvangile na tala kake zingu kyame tala kaka mono kutu unanzingilanga tala munanzo wame tala munazingu kyame munalongo lwame ndonga ikuza kuluza isango mambo vava ezingu kikilu munazingu kya ludi ke izingu kikilu kobezinganga vuna bekuizanga diam kimpasivo bamone kakaka batudi lwakaka nlembo bazayaka na kaka batudi lwakaka munaki falansi bevuvanga vo jemi munaki mputulukezo bavovele vo gosto munaki ngelezo bavovele vo like kanti muna ludi kikilu omuntu utakuza kuluza isa votala kaka mono longo lwame mono mawete kaka nkalanga mawe mono makiese kake okwa kumaonta no mambo tembote kanti kunanti yanti tuvulwa kunanti yanti ke kalanga kwa ni mukiese kunanti yanti mamona mbwa kanti wake kuizo mwamu wanongeye wa una munalongo lwako ntangu zanka konge kikilu uyuna kwa kukikilu wa vuvama kanti onge enti malako mona kaka omuntu okuza kulusongesange zingu kyane enjolani longo lwani ngeyo kwa kuna ntima ulemenetia kuminingase mbundwa ntsusu untimo yantikide lakumuka kula kumuki kwa kuntima kwe natine zingu kyako bonchonge unolendele dila boncho unolendele kala boncho ntsusu ominanga kaka ekima kilutanga vanala kadiandi ekime kyakina voke kilutanga kuvanala kadiandi ke minanga kyo kya ontsonoko malembe kekala kwenda kyo zoza kadi pasifo kya luta kaka oyetu wantu mpetufute kalanga mpile ya aina kina kiluta vana lakadia kuikia kino lendi mina voke kiluta ko yambula kyo wana bosiofwa
nge utala kwa kwako mwana nkento ndio unakevuatilanga tala kuto yakala diandi ozeto mavuiko nkento kuzeko yani mmosuka nokudivuika ke yakalako oyakala kuto kaze kutulumbuka bake kimbundi ke yakala kwa kanchito ngeyo kwa kuno mmona kaka omadi yake kuza songo mabaya omadi yake kuza songe imbundi omadi ngeo kwa kuno ntima se uvaikila munanwa ke uvaika kwani munanwako ndonga inavavavo omona kako yani munansinga miani muna fule ya mbote kaka kuna restaurant za mbote kaka enjimbo zazina keza andiko kwenda kwa nikaka kikwenda ngowele kwa nikaka kavava kako muntu kwa kuno kumfitila epidi kia madia pasivo kabakaka kikini kalusongesa idi inavo ezingu kiaku kikiameko ekiame kikiaku kikiankwako ndo ayunako ekiankwako ndo ayuna kikiankweno ndo ayuna mpewankakako zinga ezingu kiaku bonto unangeyo lendele vo kimbundi kimosi unakiau vo ataka kikimbundi kiako kiakine kimosi kutadi kumbaziko kadi mpila yani kebakilanga nge kuzeko anka kabenovovo nkhutu kekuza kulusonga nge entsukiza mindele kekuza kulusonga kezani kwaniko ake kwenda kwa nkundo bakide kwenda kwa nkundo ndono bakide kwenda kwa nkundo ndono bakide wake sangisa uditela mesovovo ngevo yani walenda kwandi kalenda kokeyandi kwaniko yasompa keti sompe kaketi vo sompa ya sompe kwa yuwa ukikilo ya sompe kwa luilu entima mieno lududi kamu sungula kutu kwa heto wana ndumba wana matoko wana ndumbe wana matoko yeto ketukalanga entima mia zizidilako ketukalanga entima mia mpoenako ketuzolanga vingi lako yeto nzaki tuzolanga keba senda bwa kuna yenga lukeba zingu kiaku ikiaku ekya nkaka ekya muntu ankaka kyandi mpekaka kelutadi ingiko yoyo